Кини баар буола сылдьыбытын мэлдьэһэр да сыллар бааллар этэ. Рупов илиитигэр тиксиитэ эмиэ бэйэтэ дьикти историялаах. Онон куттананнар кини курдук кини стилинэн бэйэтин кэмигэр дьон суруйбатах буолуон сөп. Тугу айбытый диэннэр киниэхэ иккистээн кэлэллэр. Онно ол кумааҕылар эмиэ турар. Ол аата бу киһи дьиэтиттэн таххарбакка, өндөйөн да көрбөккө, суруйбутун курдук суруйа, айбытын курдук айа, дьэ бу бэриллибит бириэмэни кини көдьүүстээхтик туһана олорор. Хоһооннорун кинигэтин арыйдаҕым ахсын мэлдьи үс киһиэхэ махтана саныыбын. Ол мээнэ таһырдьаттан киирбит түбэһиэх киһи истэн баран кини хоһоонун ис номоҕун өйдөөбөтөҕө уонна бу былааһы холуннара сылдьар киһи быһыытынан сыаналаан кэпсээн ыыппыта. Бу айар үлэлэригэр бэйэлэрин имиджтарыгар да, ол аата бэйэлэрин образтарыгар килэринэр дьоннор эмиэ бааллар. Мин кинилэри ааттаталыахпын баҕарабын. Инникитин даҕаны Иван Арбитяноттон саха баарын тухары биһиги мин санаабар кини өссө киниэхэ интэриэс күүһүрэн иһиэҕэ диэн саныыбын уонна оннук буолуон олус баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, тоҕус сылларга уопсайынан бу өр сылларга хабыллан хыппыт, репрессияҕа түбэспит суруйааччылар, поэттар, уопсайынан саха интеллигенцията өрө күөрэйбит кэмэ. Тоҕус сылларга ааттара ааттаммат буолбут элбэх киһи норуотугар төннүбүтэ. Ити билэргит буолуо бу 93 сыллаахха тутуспутунан Иван Арбита икки кинигэтэ бэчээккэ тахсыбыта, саха норуотугар кини суруйан хаалларбыт үтүөкэннээх айымньылара төннүбүттэрэ. Бу айымньылар норуокка кэлэллэригэр биллэн турар хаамай улахан кылааты өҥөнү оҥорбут киһинэн мин убаастыыр киһибин Семен Титович Уруповы мэлдьи ахтабын. Онон дьэ бу тоҕус сыллар хаҕаланыыларыттан ылата Иван Арбита олоҕун айар үлэтин билсии хаҕаламмыта. Онно буоллаҕына төрүөтүнэн ол хайдах тоҕуһуонус сылларга төн эмискэ бу дьон таххыбыттара диир буоллахпытына, олоҕо суох отутус биэһинис сылларга репрессияҕа түбэспит саха интеллигенциятын аатын тилиннэрии маассабайдык барбыта. Олор истэригэр бу төрдүөнүс сылларга репрессияҕа түбэспит икки статьянан то сууттаммыт, бастаан ытылларга ууруллубут, онтон уон сыллаах хаайыыга барарга ол уурааҕын уларыппыт киһилэрэ Иван Арбита олор истэригэр эмиэ баар этэ. Онон тоҕус сылларга норуот медицината хайдыбыта, уопсайынан сахалар хака буолбуппут, суверенитеттаммыппыт да, сахалыы тыл, өс, культура барыта хайдыбыт кэмигэр дети Кондаков биллэн турар бу Иван Арбита хубу икки кинигэтин кини сүрдээх үчүгэйдик ааҕан билэр этэ. Бэйэтин биир үлэтигэр кини бу Иван Арбита үөһэттэн айдарыллыбыт киһи диэн сүрдээх үчүгэйдик хайҕаан эппитэ баар. Онон буолаттан мин хэрэйэ саныыбын Иван Арбита көннөрү киһи буолбатах этэ диэн. Кини айылҕаттан айдарбыт уонна бу тыл иччитин, тыл хомуһунун туппут киһи диэн. Ол иһин буоллаҕына бу бэйэтэ айылҕаттан улахан даардаах, улахан эмчит киһи Владимир Кондаков орбитаны кини ханнык эрэ итинник үрдүкү таһымҥа өйдөөбүт уонна ылыммыт, билбит биһирээбит буолуохтаах. Да, бэл диэтэр этэллэр этэ бу Кондаков бэйэтин дьону эмтиир практикатыгар бу тыл өттүгэр дьэ маннык кэлэҕэй, тардыы сигин дьоннор эмтииригэр Иван Арбита хоһоонун практикатыгар туттар этэ диэн этэллэр. Ордук таптыыбын оһуордаах ыйдаҥа диэн хаста хаста талааннаах дьоннор ырыа оҥорон ыллаабыт айымньылара бу олох улахан үөһэттэн түспүт эмтээх диэн кавычка иһигэр этэбин сөп эмтээх айымньы онон эһиги ханаарҕыыр күҥүтүгэр долгуйар үөрэр дьоллонор күҥүтүгэр оттон мин эһиэхэ сүбэлиибин таптыыбын оһуордаах ыйдаҥа диэн хоһоону ааҕыаххытын сөп эбэтэр ырыатын истиэххитин сөп. Иван Арбита суруйан айан хаалларбыта тылбаастаабыт элбэх айымньыта норуотугар биэһин сыл буолан баран төннөн кэлиитэ бэйэтэ эмиэ бэрт дьикти буолар. Ол холобура кини суруйан хаалларбыт айымньыларын паапкаҕа уган, ол паапка тыыннаах хаалбыта. Бу биһиги кэммитигэр тоҕус сылларга поэзияны сүрдээҕин билэр, бэйэтэ суруйар, айар, тылбааска элбэх үлэлээх Семен Титович Рупов илиитигэр тиксиитэ эмиэ бэйэтэ дьикти историялаах. Ону эмиэ кылгастык тон дьоҥҥо, интэриэһиргиир дьоҥҥо анаан кэпсиир буоллахха, Отутус сылларга кини тон айар эйгэҕэ кэлэр, суруйар, тылбаастыыр, доҕор суруйааччылара Таллан буоллун, Илья Чаҕылхан буоллун, Пантелеймон Тулааһынап буоллун, бары утуу-субуу бастакы хоһооннорун кинигэтэ отутус сылларга таххан барбыттар эбит, бэчээттэммиттэр. Ону бу Иван Арбита доҕоро Георгий Митрофанович Васильев диэн киһи доҕорун ото кэтии билэ сылдьар. Кини атын поэттартан туох даҕаны уратыта суох, өссө ханнык эрэ түгэҥҥэ ордук суруйар киһи бу кинигэтэ суох сылдьар. Ол иһин буоллаҕына кини доҕоругар тон этии киллэрэр диэн сөп. Кинигэҕин бэчээттэтиэххэ бэлэмнээ диэн. Ону була Иван Арбита бэйэтэ төрүкү айылҕатынан сүрдээх ыһыллаҕас киһи эбит. Уонна хайдах эрэ кини ол кинигэлэниэхтээхпин, игин хайдах эрэ дьоҥҥо норуокка биллиэхтээхпин, даже бэйэтин маннык талааннаах киһибин игин диэн хайдах эрэ хоччо сыаналаммат эбит. Кини күннээҕинэн олорор, иитэ кирдэ суруйар, айар. Оннук сылдьан дьэ ол доҕоро отутус сыллар бүтэһиктэригэр атын суруйааччылар бары кинигэлэнэн барбыттарыгар доҕоругар ол туох баар суруйбуккун барытын мус кинигэтэ бэлэмнэ паапкаҕа оттон уонна мин боһоҕуруу бар э хоту үлэлии баран эрэбин онон аҕал миэхэ диэн этэр мин көрүөм көмөлөһүөм кинигэтэ таһаарыахха диэн этэр ити буоллаҕыттан доҕор доҕорун өйдөөһүнэ киниэхэ көмөлөһүүтэ буолар. Онон дьэ бу этиини ылынан Иван Слепцов Арбита паапкаҕа бу маннык үчүгэй баайтык кинигэлэрин кинигэ буолан тахсыахтаах хоһооннорун түмэн биэрбит доҕоругар. Доҕоро буола хоту үлэлии барбыт. Ол тиийэн баран иһэн өссө мин кэлин биир эмиэ дьикти историяны билбитим. Ол баран иһэн кинилэр хайаҕа хайанан айаннаан иһэннэр аттары ой бырастыы гынан табаларын сыархата быата быстан игин уопсанан араллааҥҥа түбэспиттэр. Онно буоллаҕына бу паапка уопсанан ол ыал көһөн иһэр ыал мала хайа быыһыгар түһэн хаалбыт. Ону буоллаҕына төтеллер бу даже онно наһаа туох диэххэ сөбөбүтэ буоллуттан бу доҕорун эппиэтинэстээх киһи буолан онно Иван Арбита паапката түспүтүн өйдөөн киирэн олох бэйэтэ ылан тахсыбыт эбит. Ити наһаа дьигинэн олоҕор оттон кутталлаах ол били дьэ трюк диэххэ сөп доҕорун туһугар оҥорбут эбит Георгий Митрофанович. Уонна дьэ айымньылары кини ол бэрийэн ааҕа сырыттаҕына бары билэрбит курдук төрдүөн биир сыллаахха Аҕа дойду Улуу сэриитэ аһаҕаланар 42 сыллаахха Иван Арбитан олох соһуччу хоту сылдьар киһи онно олох түһээн да баттаппакка аһарыттаҕына доҕоро хаайыыга киирэр, сууттанар уонна ити курдук 43 сыллаахха кини отутун да туолбакка сылдьан өлөн хаалар, суох буолар сөп. Онон буола бу өр сыллар устатын тухары бу бэйэтэ наһаа оптимист уонна Иван Арбита талааныгар иннээхтик сүгүрүйэр киһи буолан хайаан даҕаны хаһан эрэ кини аата күөрэйэн таххыа диэн ууруна сылдьыбыт эбит ити паапканы. Инньэ гынан мин Иван Арбита бу хас хоһооннорун кинигэтин арыйдаҕым ахсын мэлдьи үс киһиэхэ махтана саныыбын. Бастатан туран бу паапканы хараҕын харатын курдук харыстаан уһун сыллар устатыгар бэйэтигэр куттаммакка репрессияҕа түбэспит киһи диэн даже бу куттаммакка харайан илдьэ сылдьыбыт Георгий Митрофанович Васильевка махтанабын. Онтон кэлин бу паапканы ылан дьоҥҥо-норуокка тиийэр гына сөптөөхтүк сыаналаан уонна бу сүрдээх улахан үлэни көрсөн эмиэ бары эппиэтинэһи өйдөөн туран кинигэлэри бэчээккэ бэлэмнээбит Семен Титович Руповка махтанабын уонна тоҕус сылларга өйдүүргүт буолуо сүрдээх үп-харчы кырыымчык кэмэ этэ хамнас суох, ордук харчы кимиэхэ суох. Ол кэмҥэ бу кинигэлэр кэмигэр норуокка тахсалларын хааччыйбыт улууһун кырыымчык бюджетыттан бу кинигэлэр таххалларыгар бэчээттэнэллэригэр хаччы биэрбит биһиги Мэҥэ Хаҥалас улууһун оччотооҕу баһылыгар Василий Васильевич Скрябиҥҥа махтанабын. Иван Арбита уопсайынан наһаа оригинальнай киһитэ бэйэтэ. Холобура, кини хоһооннорун, айымньыларын аахтахха элбэх нуучча тыла баар. Нуучча даҕаны даже омуктан омук тылыттан киирии тыллар бааллар. Ити буоллаҕына оттон теорияҕа варваризм диэн ааттанар. Холобура, кини хоһоон диэн сахалыы тыл баарын үрдүнэн кини ону стих диэн этэр. Эбэтэр буоллаҕына хоһооннорун аахтахпытына чэннэ элбэх терминнэри да туттар, нууччалыы да сахалыы этиллиэх тыллары кини нууччалыы да суруйар. Онон уопсайынан кини бу наһаа элбэҕи ааҕан билбит киһи буолан нууччалыы дэгиттэр билэр этэ диэн уһуруллар холобура оттон дьон ахтыытыгар. Ол иһин буоллаҕына, дьэ ити псевдонимын туһунан этэр буоллахха, кини бу псевдонимын 1938 сыллар эргин ылыммыт буолуон сөп. Тоҕо мин инник этэбиний диэ, ол иннинээҕи айымньыларыгар кини барыларыгар Иван Слепцов диэн илии баттыыр. Онтон 38 сыллаахтан ылата Иван Арбита диэн. Ону мин бу түгэнинэн туһанаммын дьоҥҥо, норуокка Иван Арбита туһунан интириэһиргиир дьоҥҥо этиэхпин баҕарабын. Кини псевдонима аҥардас биир тыл Арбита дэммэт. Кини хайаан даҕаны бу бэйэтин аатын былааны Уйбаан диэбэт, кини Иван диэн. Хайдах эрэ били нууччалыы таттаран Иван Арбита диэн. Үрдээх үөрэхтээх, элбэҕи ааҕан билбит киһи, кини кырдьык били нууччалыы бу маннык на русский лад диэхпитин сөп. Арбита диэн Иван Арбита диэн. Онон баһаалыста инникитин кини туһунан суруйар, кэпсиир буоллаххытына ити Арбыта гин диэн суруйалларын мин сөбүлээбэппин. Тоҕо диэтэххэ хаһан да ханна да көрбөтөҕүм кини бу хоһоонун анныгар, тылбааһын анныгар Уйбаан Арбыыта диэн илии баттаабатах эбит. Ол иһин буола биһи кини суруйбутугар убаастабыллаах буолуоххайын, кини эппит хас биирдии тылыгар убаастабыллаах буолуоххайын, мин мэлдьи этим кини орфографиятын тутуһуоххайын диэн. Оччотугар буллаҕына биһи кини волятын кэспэппит уонна оччотооҕу кэм тыынын кини айымньылара илдьэ сылдьалларын толоробут диэн өйдүүбүн сөп. Онтон дьэ ис хоһоонун тоҕо уонна именно бу орбита дэммити диир буоллахха, ханна да кини суруйан хаалларбатах, кимиэхэ да ону хайдах хаһан ылбытын, тоҕо именно бу орбита дэммитин эппитэ эмиэ иһиллибэт сөп. Ол гынан баран оттон мин бу Иван Арбита олоҕун, айар үлэтин барытын ырыппыт, чинчийбит киһи буоларым быһыытынан маннык сабаҕалааһын оҥоробун. Иван Арбита поэзиятыгар уопсайынан халлаан эттиктэрэ, ол аата күн, сулус, ый, ону таһынан онтон итинник араас нууччаттан, нуучча поэзиятын ааҕан онтон киирбит образтар элбэхтэр. Бары билэҕит муора, долгун, акыйаан диэн. Онон буоллаҕына дьэ халлаан эттиктэрин туһунан этэр буоллахпытына, орбита диэн сулустар сылдьар суоллара. Онон Бэйэтин кини оригинальноһын онно эбэн кэбистэхпитинэ, кини запросто «О» диэн нууччалыы чэ буукубаны, суруллуутунан буукубаны, онтон этиллиитинэн дорҕоону кини хайдах баҕарар бэйэтэ оригинальноһын эбэн тураммыт орбита диир кыахтаах. Ону били созвучие звуков киниэхэ наһаа баар. Хөп ол иһин бу Иван диэҥҥэ кини аалаах Уонна бу Арбита диэн аанан бүтэрин иһин кини бэйэтэ бу наһаа музыкальнай сулухтаах киһи, дорҕоон дьүөрэлэһиитин барытын билэр уонна билэ оригинальнаһын быһыытынан дьэ кини ол Орбита диэн сулус сылдьар суолун төһө баҕарар ол инники дорҕоонун оону ааҕа уларытар кыахтаах уонна таһымнаах киһи этэ. Ол иһин Иван Арбита диэн псевдонима норуокка биллэр уонна уһун үйэлэргэ өссө даҕаны кини аата, кини айымньылара маннык ааттана туруоҕар мин күүскэ эрэнэбин. Инники туох диэн ыйытыы баар этэ дии, бу Иван Арбита поэзиятын, олоҕун, кини үлэтин ырытарга туох ыарахаттар бааллар этэй диэн уонна холобура маны дьарыктанаргар оттон хайдах кэлбиккиний диэн сөп. Ону буоллаҕына мин студенны ыһыртахпына бу икки кинигэ таххыбыттара 93 сыллаахха. Онон мин Иван Арбитаны кытта та билсибитим уонна күн бүгүҥҥэ дылыттан бу доҕордоһон кини поэзиятын дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсии сылдьарым 30 сыл буолла. Почти 30 сыл устатыгар мин бу Иван Арбита оттон үөрэтэбин уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсиибин. Туох уратылааҕый диэн эдэр ыччат үксэ ыйытааччы. Тоҕо эн кинини талбыккыный игин диэн. Ону ол тоҕо талбытым бу биллэн турар 90 сылларга хаҥа аат этэ, сүрдээх интэриэһинэй этэ. Кини туһунан сүрдээх аҕыйах биллэр этэ. Инньэ гынан дьэ бу архыыпка үлэлээммин оттон учуонай киһи быһыытынан ити эмиэ бэйэтэ сүрдээх интэриэһинэй дьыала. Архыыпка олороммун отутус, төрдүөнүс сыллардааҕы дөкүмүөннэри хасыһан элбэх үлэни көрөммүн кини өссө даҕаны бу кинигэҕэ киирбэтэх элбэх айымньыларын булан турабын. Уонна оттон тылбаастарын оригиналга тэҥнээн атын саха кини хаҕанааҕы поэттарга кэлиҥҥи даҕаны уопсайынан поэзияҕа кини туох саҥаны, сонуну аҕалбытын көрөөрүбүн инник элбэх тэҥнээһиннэри оҥорбутум сөп. Онон буоллаҕына дьэ бу кини нуучча поэзиятыттан үөрэммит буолан, бэйэтин кэмигэр отутус сылларга саха литературатыгар диэн в целом этиэхпитин сөп, саха поэзиятыгар элбэх саҥаны, сонуну киллэрбит. Ол иһин этэбит Иван Арбита новатор поэт диэн, бастатан туран, иккиһинэн буоллаҕына экспериментатор диэн. Ол аата буоллаҕына кини ити символист Валерий Брюсовтаахтан, атын даҕаны академистартан, авангардистартан, имажинистартан элбэҕи ааҕан, тылбаастаан үөрэммит киһи буоларын быһыытынан, ону кини саха поэзиятыгар килэрбит эбит. Ол эксперименэ диэн тугуй диир буоллаххытына, чэ холобура Валерий Яковлевич Брюсов «Родная речь» диэн сүрдээх интэриэһинэй хоһоонноох. Онно барыта ыр дорҕоонтон хаҕалаан кини бу ыалай биир хоһоону суруйар. Иван Арбита ол айымньыны ааҕан баран киниэхэ идея кэлэр. Саха тыла сүрдээх баай диэн. Ону кини ыс дорҕоонунан бу саҥарар саҥабыт диэн дьэ бүтүннүүтүн биир хоһоонун ыс дорҕоонтон суруйар. Аны туран холобура те на берегу диэн барыта моним рифмалаах, түөрт строфалаах хоһоонун булан ааҕар уонна эмиэ кини ол идеятыгар оҕустаран аатырбыт Долгуннар поэматын бу барыта омоним рифмалаан саха литературатыгар, саха поэзиятыгар аан бастакы уонна күн бүгүҥҥэ дылы соҕотох сүрдээх интэриэһинэй ыалай поэманы суруйан турар. Онон дьэ саха поэзиятар кини элбэх хаҥа образтары килэрбитэ. Хаһан да бэйэтэ бу муораҕа сылдьыбатах, муораны харахтаабатах киһи муора долгун образтарын, хахаҕа ураты дьикти хаҥа образтары кини Лермонтовтааҕы, Пушкиннааҕы ааҕан, аны формат, хоһоон форматын туһунан этэр буоллахпытына, футурист Владимир Маяковскай айымньыларын кини хаһа да тылбаастаабыт эбит уонна эмиэ ол ону үтүктэн, онно маарыннатан лесенканан суруйууну хаҕалыыр, оттон Абаҕынскайдаах игин суруйбуттара, ол гынан баран итини эмиэ этиэхпитин сөп. Аны холобура Валерий Брюсовка сверх короткая строка диэн баар эбит буоллаҕына, ону көрөн баран кини дьэ биир эрэ сүһүөхтэн таххар бүтүннүү таһыалай 138 строкалаах Тыал диэн хоһоон суруйар. Бу хоһоон хаҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри биир эрэ сүһүөхтээх строкалар, биир сүһүөхтээх тыллары таҥан суруйар. Онон кини бу бэйэтин айар үлэтигэр сүрдээх оригинальнай этэ, олоҕор даҕаны оригинальнай этэ, элбэх эксперименнэри оҥорбута уонна оттон новаторствота диэн саха поэзиятыгар рифма 16 ол аата саамай элбэх муҥутуур элбэх көрүҥүн туттан кини бу хоһооннорун айбыт уонна тылбаастарын оҥорбут эбит. Ону да таһынан оттон кини ураты темалары килэрбитэ. Мин холобура 90 сыллардааҕы ыччат киһи ааҕа олороммун холобура соһуйар этим. Мин фантасмагорическай муорам диэн эттэҕинэ даже толкуйдуур этим. Ол аата туох муораный диэн. Онтукайым буоллаҕына бу фантазмагория диэн былыргы француз тылыттан били фантастика, фантазия диэн тылтан ыллахпытына бредовое состояние өйгөр оҥорон көрөр муората өйүгэр оҥорон көрөр муоратын кини бу хоһоон суруйарыгар көрөр уонна ол туһунан суруйар. Онтон да араас элбэх дьиктини кини поэзиятыттан булуохха сөп. Дьиэм суох дии бу дии уу, дьол суох, сор баар дии Мин туос кин туох Көт, сүүр, Үргүү, син биир суох сыал, син биир суох, суох. Иван Арбита поэзиятын билигин мин үөрүөм иһин элбэх киһи, элбэх саха киһитэ интэриэһиргиир уонна болҕойон ааҕар. Ону буоллаҕына мин онтон наһаа үөрэбин, маннык дии саныыбын. Иван Арбита поэзиятын өйдөөһүн бу таһым дии саныыбын. Это уровень. Иван Арбита поэзиятын уонна кини уратытын өйдүүр буолуу, ол аата буоллаҕына эн таһымҥа тахсыбыт буоллаххына эрэ өйдүүгүн. Тоҕо диэтэххэ кини философскай суруйуулардаах. Уонна кини хоһооннорун аахтахха наһаа дьикти холобура көннөрү маннык эмискэ ылаҥҥын аахтаххына өйдөөмүөххэ сөп. Бэлэмэ суох киһи өйдөөмүөн сөп. Туох туһунан суруйарый, тоҕо кини маннык этэрий диэн. Уонна дьэ онтон кини улаханы ылымыан сөп. Онтон именно бу элбэҕи ааҕан, олоҕу өйдүүр буолбут, олоҕу суолталыыр буолбут киһи кини хоһооннорун аахтаҕына тугу этиэн баҕарбытын, бу хоһоон ис номоҕун өйдүүр эбит. Сөп. Мин хаамай үөрэрим диэн билигин саха дьоно Иван Арбита аатын билэллэр. Ити наһаа үөрүүлээх. Уонна өссө биир хаамай улахан үөрүүтэ диэн ыччат Иван Арбитаны өйдүүр. Ол аата биһиги ыччаппыт сайдыбыт диэн мин оттон көрөбүн. Иван Арбитаҕа сүгүрүйээччи сылтан сыл элбээн иһэриттэн мин долгуйабын уонна үөрэбин. Иван Арбита туһунан билиэн баҕалаах үөрэнээччилэргэ, студеннарга, кимиэхэ баҕарар үөрэ-көтө кини туһунан тугу билэрбин кэпсиибин. Онон Иван Арбитаны ааҕын, кини хас биирдии хоһоонун холобура бу мин 30 сыл устатыгар аахпыт киһи, оннооҕор билигин аахтаҕым аайы мэлдьи ааҕабын. Холобура айаммар бу кинигэни өрүү илдьэ сылдьабын. Бу мин талисманым. Онон хас аахтаҕым аайы хайдах эрэ кини хаҥаттан саҥа маннык арыллан иһэр. Холобура алмаас араас кырыылааҕын курдук араас өҥүнэн, араас хаҥа өйдөбүлүнэн кини миэхэ көстөн иһэр. Мин ону бэйэм наһаа дьиктиргиибин. Холобура, бу аҕыйах хонуктааҕыта биһиэхэ сонун быһыытынан иһилиннэ диэти крематорий диэн. Крематорий арыллар диэн. Ону Иван Арбита отутус сылларга крематорий диэн хоһоонноох. Мин ол сонуну истэн бараммын хайдах эрэ күлүүс тыл курдук буолла дии. Бу крематорий диэн миэхэ сразу Иван Арбитаны кытта сибээстээн киирдэ. Арыйа баттааммын ол хоһоону аахтым. Уонна хайдах эрэ дьиктиргээтим. Кини хайда эрэ бу хүрбэ биирис үйэҕэ кэлэммит биһиги ити буолуохтааҕын кини хайдах эрэ бэл диэтэр өтө көрбүт курдук. Олох хахалыы суруйар уонна бу кытыастар уот дьону дьон өлүгүн сиэҕэ диэн уонна ол барытыттан ыраастаныы таһымыгар диэн кини ону этэр. Онон аныгы дьоҥҥуттан этэбин ити хоһоону булаҥҥыт ааҕаарын мин бэйэм биир бэйэм наһаа дьиктиргии уонна олох атыннык аахтым. Иван Арбитаҕа буоллаҕына оттон самоидентификация наһаа күүстээх этэ. Кини бэйэтин мин кимминий диэн ыйытыыга бэйэтигэр мэлдьи хоруй көрдүүр этэ уонна бу хоһоонноругар биһиги ону булабыт. Ол курдук кини Маяковскайдыы «Мин» диэн хоһоонноох. Онно буоллаҕына оччотооҕу санаан көрүҥ эрэ былаас хайдах этэй, былааска бу культ личности диэн да биир киһиэхэ хайдах курдук дьон бары сүгүрүйэр этэр этилэри ол кэмҥэ кини бэйэтин үрдүктүк туппута. Мин күн төрөппүт уолабын диэн. Мин соҕотох тылбынан сир хаана чоккуру тохторун буойар кыахтаахпын диэн эппитэ. Ол курдук кини бу бэйэтин аналын, күүстээх аналын өйдүүр этэ, билэр этэ уонна дьоҥҥо итинник күүстээхтик эппит киһинэн буолар. Уопсанан кини наһаа хорсун киһи этэ. Тугу саныырын, олох туһунан былаа оччотооҕу былаас туһунан буола турары, тулаҕа буола турары били буойуу, хаайыы да туһунан бэйэтин санаатын аһаҕастык куттаммакка этэр эбит. Ол биллэн турар ханнык эрэ өттүнэн кинини бу оччотооҕу доҕотторо, оччотооҕу дьон-сэргэ ол быһыытыттан убаастыыллар этэ, иккис курдук киниэхэ бэйэтигэр туһаайдахпытына ити наһаа кутталлаах этэ. Онтон дьэ ити холобура кини ардыгар мин саныыбын кини. Бэйэтин дьылҕатын икки маннык да двоякая диэн. Биир курдук быһа этиммит диэн этиэхпитин сөп, иккис курдук буоллаҕына өтө көрбүт диэн этиэхпитин сөп. Аха. Өтө то предчувствие уонна нууччалыы эттэхпитинэ предсказал диэн. Сөп. Ону билигин дьэ как раз бу кириһиэнньэ, билигин дьэ таҥхайгын кэмигэр этэр эбит буоллахпытына, бу быраһыай билгэтэ диэн хоһоонноох. Онно былаан этэр бу эдэркээн бэйэҕин былаҕай былдьаахтыа диэн. Хайдах итинник сүүрбэлээх эрэ киһи бу маннык быһа этинэн, этэн кэбиспитин мин олохтон билбэппин. Хайдах эрэ ити хоһоонун аахтахпына, бастатан туран бу маннык һэрибиэй кээһэр диэн хаартынан били таҥха кэмигэр һэрибиэйдэтии холобура миэхэ көстөр. Мин били кини хоһооннорун аахтахпа бэйэбэр өйгө оҥорон көрүүм таһымыгар воображениенан көрөр буоллаҕым. Дьэ бэдэркээн уол һэрибиэй кээстэрбит диэн. Онно киниэхэ бу һэрэбиэйдьит быраһыай быраҕан кини сүрдээх эдэригэр дьыбардаахха тыыныма диэн этэр. Онон бу элбэҕин наһаа элбэҕи билэрин, санааҕын итинник аһаҕастык этэ сылдьарын эйиэхэ бу инники дьылҕаҕар тон кутталлаах диэн. Ол гынан баран кинини туох күүтэрин оттон аһыммакка диэхпитин сөп, туох баарынан кырдьыктыы бу һэрибиэйдьит этэн биэрбит курдук көрөбүт сөп. Ону даҕаны таһынан атын хоһоонноругар кини бу этэр «Көмүллэр тойукпун тыын чыычаахтар ыллыыллар, терновай венокпун тыыннаахпар ыйыыллар» диэн. Эбэтэр биир хоһоонугар этэр «Мин өлүөм, этэ суох идея буоламмын син биир тиллиэм» диэн этэр. Хойутун хойут мин ааппынан ааппын эһи ааттыаххыт диэн этэр. Уонна өссө биир хоһоонугар Өллөрбүн даҕаны көҥүлгэ дьулуһуо мин этим диэн этэр. Ол аата буоллаҕына кини били көҥүлэ күөмчүлэнэн сылдьан хаайыыга өлбүт киһи тон киһилии сиэрдээхтик биллэн турар хараллыбатаҕа буолуо диэн мин сэрэйэбин. Онон кини кута холобура хайдах ханна тиийбитэ уонна бу тыыннааҕар даҕаны кини көҥүлгэ дьулуһар этэ уонна Оттон суох да буолан баран кини бу көҥүлүн иһин биир туппута диэн этэбит. Бу Иван Арбита тематын ыларбар мин студентка этим, эдэр этим диэн курдук ол гынан баран тоҕо чуолаан бу Иван Арбитаҕа тохтообуппун билигин кэлэммин бу элбэх сыллар ааспыттарын кэнниттэн киһи маннык анализтыыр диэн. Оччолорго эдэр сылдьаммын оттон баҕар импульсивно ылбытым бу хаҥа таххыбыт аат, үрдээх интэриэһинэй дьылҕа, өссө ааҕан билбитим мин биир дойдулааҕым эбит Мэҥэ Хаҥалас, хайдах баччааҥҥа дылы бу кини биллибэккэ сылдьыбытай диэн оттон эдэр киһи иэринэн наһаа интэриэһиргээммин били находка диэн курдук өйдөбүлтэн мин кини дьылҕатын интэриэһиргээбитим. Поэзиятын бу уратытын тута көрбүтүм. Ол иһин буоллаҕына биир өттүнэн кини бэйэтэ миигин сонурҕаппыта диэн. Онтон ааҕан уонна бу кини дьикти дьылҕатыгар төһөнөн дириҥник киирэн истэҕим аайы мин өйдөөбүтүм. Кини мээнэ киһи буолбатаҕын. Кини ураты киһи, айылҕаттан айдарыылаах уонна ити кэпсэтиибит хаҕаланыытыгар ахтан ааспыт киһибит Владимир Кондаков мээнэҕэ эппэтэх буолуохтаах. Бу кини бэйэтэ оттон ураты, олох ураты, чараас эйгэлээх киһи эбит диэн. Мин ону билигин билэбин. Онтон кэлин буоллаҕына санаатахпына, бэйэм били айбыт айыыһыттарбар махтанабын Иван Арбитаны кытта тиксиһиннэрбиттэригэр уонна оттон бу аһаҕастык этиэхпин баҕарабын. Мин кини айар үлэтин ырытарга, кини айар үлэтигэр умсарга көҥүллээх киһи эбиппин диэн. Ону бэйэм оттон хайдах билбиккиний диэн ыйытар буоллаххытына, оттон ону мин бэйэм эмиэ дириҥник ис куппунан өйдөөбүтүм уонна ону билинэн тураммын сүрдээҕин таптыыбын, күүскэ сүгүрүйэбин уонна хас биирдии Иван Арбита поэзиятын интэриэһиргиир, кини туһунан билиэн баҕарар дьону сүрдээҕин убаастыыбын уонна тобу кини поэзиятын билсэргэ ыччат өттүн ыҥырабын. Иван Арбита кырдьык көҥүл киһи этэ. Хаҥарарыгар, толкуйдууругар, суруйарыгар барытыгар олоҕор эмиэ көҥүл киһи этэ. Көҥүл сылдьыбыта диэн. Онтон биһи билэбит, кини олорон ааспыт кэмэ хомойуох иһин киниэхэ бу кини курдук көҥүл киһиэхэ сөбө суох этэ диэн. Онон киһи бэйэтин хаһан кини киһи буолан борто дойдуга оҕо киһи икки атахтаах буолан кэлэрин билбэт. Ол гынан баран бу Иван Арбита бэйэтин кэмигэр буолбакка атын үйэҕэ төрөөн хаалбыт. Киһи быһыытынан биһи саналыахпытын сөп. Ол да буоллар кини хаһан даҕаны бу бэйэтин ханаатыттан туораабатаҕа. Ити мин туох туһунан этэбиний диир буоллаххытына, отутус сылларга бары билэҕит, бары Сталиҥҥа сүгүрүйэллэр этэ, бары киниттэн туох эрэ курдук куттаналлар этэ, бары биир киһи курдук били ураа диэн, урааты, ураатыҥы хоһоон, хоһооннор, айымньылар элбэхтэр этэ. Соцреализм диэн баар ити олох бэйэтэ отутус сылларга айыллыбыт ньыма буолар. Хэбиэскэй суруйааччы буоллаххына эн хайаан даҕаны бу Хэбиэскэй сойууһу, Хэбиэскэй былааһы, оччотооҕу политиканы уруйдуохтааххын диэн өйдөбүл баара. Онтон хоҕотох, хорсуннук Иван Арбита бэйэтин санаатын эппитэ уонна ити хайысхаҕа дьэ маннык киирэн биэрбэтэҕэ диэн өйдүүбүт сөп. Онон буоллаҕына, биллэн турар кини туоратыллыбыта. Өйдүүр дьон өйдүүллэр этэ. Онтон өйдүүр дьон даже бу Иван Арбита туһуттан кини туһугар куттаналлар этэ доҕотторо, аймахтара кинини билэр бу улахан сүгүрүйээччилэр. Онтон итини буоллаҕына дьэ били былааска Кулут буолбут дьоннор биллэн турар кинини оттон уган биэрбиттэрэ диэн. Кини хайдах бу хаайыллыбытай, тоҕо кини репрессияҕа түбэспитэй диэн эмиэ элбэх дьон интэриэһиргиир. Кини икки статьянан барбыта. Бастакыта политическай, бу былааһы холуннарда диэн, ону баара буоллаҕына хоһооннорун аахтахха кини бэйэтин туһунан суруйар. Били бэйэтэ нууччалыы ол допроска эппитигэр дылы на злобу дня диэн. Онон буоллаҕына ону өйдөөбөккөлөр дьэ бу сиэбим кураанах, таптал суох, тула өттүм хараҥа диэн эппитин кинилэр бэйэлэрэ маннык сыыһа интерпретациялааннар бу Сэбиэскэй Сойуус кураанах куһаҕан дойдуга олоробун диэтэ диэн атыннык өйдөөн то түбэһиннэрэ сатаатахха этэргэ дылы биир-икки да тылыттан хатыллан кинини бу холку баҕайытык көҥүл баҕайытык айа суруйа кэпсии сылдьыбыта биллэн турар ити тылыттан хаптарыа диэн эппиттэрэ вот итинник ити политическай буруйдааһыны ити сытар то есть антисоветскай диэн антисоветскай хоһоону суруйдуҥ диэн онтон иккис өттө буолла кини били маарын эппитим курдук сүрдээх ыһыллаҕас киһи этэ диэн онон бу пааспарын кэмигэр пропискатын уһаппакка военнай учуокка турбакка хаалан переучет буолбутугар кини онно хабыллыбакка хаалбыт сэриигэ ыҥырыллыбат ити өттүттэн оттон политическай буруйдааһын тахсыбыта сэриигэ барымаары куотунна диэн ол гынан баран кини Сэрии буолбут алдьархайын бары сэбиэскэй дьон курдук өйдүүр этэ, тута онно сөптөөх хоһооннору булан, ырыалары булан, дьон-норуот кинини истэрин, ааҕарын билэр буолан, кини хаһыаттарга тылбаастары оҥорбута. Ол курдук биир бастакынан Лебедев Кумач «Священная война» диэн хоһоонун ырыа буолан, Сэрии буолбута буквально иккис-үһүс күнүгэр суруллан «Правда» хаһыакка бэчээттэммит айымньыны булоххон «Ытык сэрии» диэн тылбаастаан хаһыакка бэчээттэппитэ кини сэриини утарсыбытын бу айар киһи сэриини итинник утарсыбыта. Бэйэтэ майгытынан кини хаһан даҕаны дьону кытта аахса, боруоктаһа сылдьыбыт киһи, кимиэхэ да илиитин көтөхпөтөх, кимиэхэ даҕаны куолаһын соноппотох киһи бу бэйэтэ доппуруоска эмиэ этэр мин көҥүл киһибин диэн мин итинник саа-саадах тутаммын дьону кытта сэриилэһэр майгылаах буолбатахпын диэн этэр ол иһин кини дьэ бу кини өстөөҕү утарсар хэбэ-хэбиргэлэ биллэн турар бу кини аптаах-алыптаах хомуһуннаах сахатын тыла этэ ол иһин хоһоон суруйбута мин сэриилэһэ барабын диэн элбэх тылбаастары оҥорбута вот оннук кини айымньыларын хаһыаттарга игин бэчээттэтэ сылдьыбыта. Ол гынан баран дьэ бу 42 сыллаахха тыллабыр оҥоһуллан кинини олунньу саҥатыгар дьиэтиттэн кэлэн тутан ылбыттара. 2013 сыллаахха биһи тапталлаах байыппыт, талааннаах тылбаасчыт Иван Арбита төрөөбүтэ 100 сыла бэлиэтэммитэ. Бу улахан даата тон улууһугар көрсүһүү буолбута уонна хаамай биир улахан бэлиэнэн диэхпитин сөп айар интеллигенция кыттыылаах дьэти биһиги Сахабыт театра ааттаах поэт Арбита диэн спектаклы туруоруута дьону сэргэни өрүкүппүтэ. Иван Арбитаны интириэһиргиир дьон аймахтара мин тус бэйэм студеннарбын кытта бу спектаклы биһи үрдээх долгуйа уонна үөрэ тахсар туруоруллар туһунан сонунун истибиппит уонна кэтэспиппит. Бэйэм туспунан этэр буоллахпына, бу ааттаах поэт Арбита спектакль тахсыыта миэхэ тапталлаах киһибин Иван Арбитовын кытта көрсүһүүгэ тэҥнээх этэ. Аны туран бу спектаклы туруорбут дьону, бу спектакль баар буолуутугар үлэлэспит дьону ааттарын ааттаан мин билигин оттон бу уонча сыл кэнниттэн эмиэ махтанабын. Тоҕо диэтэххэ, хаһан даҕаны бу Иван Арбитаҕа кинини пропагандалыырга оҥорбут үтүөлэрин хаһан баҕарар оттон махтанабыт. Мин оччолорго дэппитим уонча сылланара өттүгэр билигин даҕаны Айсен дойдуга кини бу сценарийын суруйбутун иһин талааннаах режиссерга Сергей Потаповка махтанабын. Сүрүн оруолу оонньообут биир дойдулаахпар Валентин Макаровка бу Иван Арбита олоҕун чинчийээччи быһыытынан спектакль иһин махтанабын. Спектаклы буоллаҕына оттон мин мэлдьи хас бу туруоруу буоллаҕын аайы тиийэммин көрөбүн. Оннук гынаммын оттон хайдах эрэ арбитабар чугаһыыр курдукпун уонна хас сырыы аайы долгуйабын, хаҥаттан долгуйабын. Билиниэхпин наада мэлдьи уйадыйар сыаналардаахпын. Спектакль уопсайынан талааннаахтык туруоруллубут, талааннаахтык оонньонуллар диэн этиэхпин баҕарабын. Итиннэ буоллаҕына бэлиэтээһин быһыытынан биир түгэни мин этиэхпин сөп. Барыта үчүгэй, ол гынан баран все-таки мин Иван Арбита адвокатын быһыытынан холобураттан күлэн этэбин да кавычка иһигэр манна кини наһаа элбэхтик иһэр киһи курдук көстөр. Итини буоллаҕына оттон араастаан маннык дьон холобура олох арбитаны билбэт киһи арай тиийэн көрө олорор буоллаҕына ордук эдэр ыччат игин этиэхтэрин сөп. Бу аргыһыт киһи эбит, иһээччи киһи эбит диэн. Мин онтон наһаа куттанабын уонна ити итинник сыыһа өйдөбүл норуокка тарҕаныан ис сүрэхпиттэн баҕарбаппын. Иван Арбита иһээччи киһи буолбатах этэ. Уопсайынан автоэпиграмма диэн баар. Итиннэ барытыгар төрүөтүнэн, холобура бу кинини арыгы иһэр киһи этэ диэн өйдүүргэ ол бэйэтин же автоэпиграммата төрүөт буола сылдьар. Ол автоэпиграммаҕа этиллэр ааттаах поэт Арбита аргылыы барбыта диэн. Бэйэтин маны то күүстээх эрэ киһи бэйэтигэр авто итинник күлүү гынан да, оттон күлүү, элэк, хаадьы гынан итинник айымньы сурунар уонна бэйэтин холобура бу даже кини талааннаах баҕайы буолан бэйэтигэр эмиэ маннык хайдах эрэ шарж формалаах автопортрет сурунан турар. Ол аата буоллаҕына кини аһары талааннааҕын көрдөрөр, онтон дьэ бу холобура дьон тылыттан, критикаттан игин куттанар киһи бэйэтин сурунуохтааҕар тылынан да суруммат, уруһуйга да оҥостубат, тем более итинник холобура дьүһүннээхтик сөп. Онон бу бэйэтэ оттон наһаа уратыта итинник көстө сылдьар. Оттон ити автоэпиграмма суруйан ааныгар ыйыыр этэ диэн ахтыыларга этиллэр. Ону эмиэ мин билигин дьоҥҥо норуоккаттан этэн кэбиһиэхпин баҕарабын. Кини элбэхтик суруйар айар этэ. Киниэхэ уопсайынан олоҕор бу суруйарыгар айарыгар наһаа кылгас кэм бэриллибитэ уонча эрэ сыл устатыгар. Ону биһи мэлдьи Хэмэн Тиитэбистиин кэпсэттэхпитинэ этээччибит. Өскөтүн кини бу киниэхэ бэриллибит уонча эрэ сылга иһэ-аһыы сылдьыбыта эбитэ буоллар, кини маннык хайдах даҕаны кыайан суруйуо уонна итиччэлээх элбэҕи улахан Пушкин курдук, Лермонтов курдук дьону кыайан тылбаастыа суох этэ. Онон бэриллибит кып-кыра кэмҥэ кини элбэҕи успейдаабытын, сүрдээх элбэҕи дириҥи аахпытын, ону барытын тылбаастыырга оттон нууччалыы эттэхпинэ переосмысление да барытын бэйэтин нөҥүө аһаран баран маннык сөптөөхтүк тылбаастаан, маннык үчүгэйкээн айымньылары суруйан таһаараргар. кини сүрдээх кылгас кэмнээх этэ. Ол иһин кини биирдэ эмэтэ холобура олох испэтэҕэ диэн мин көрө сылдьыбатаҕым, ол кэмҥэ суох этим. Кини олох биирдэ эмэтэ испит да буоллаҕына, он был при жизни легенда. Туох баар куорат киһитэ оччотооҕу дьон, интеллигенция туһунан мин этэ да барбаппын, оччотооҕу куорат олохтоохторо бары истиһэннэр Иван Арбитаны билэллэр этэ. Кини кимин, тугун, кини хайдахтаах курдук үчүгэй айымньылары суруйарын, кини хайдахтаах курдук бэйэтин санаатын көҥүллүк дьоҥҥо-сэргэҕэ этэрин. Ол иһин кини бу легенда буолан, хас биирдии киһи кинини билэр буолан ол баҕар һыччах биирдэ арыгы испитин ким эрэ көрбүт буоллаҕына, кэпсээнтэн кэпсээн тарҕанан кини ол хас эмитэ күнү быһа дуу, мэлдьи дуу иһэ сылдьыбытын курдук кэпсээн баран хаалбыт. Уонна ити бэйэтэ бу суруйаргар, айарыгар киниэхэ дьон боҕото кэл да кэл буолар эбит. Бу кини тылын истэ, кини тугу саҥаны суруйбутун, айбытын билэ-көрө оччотооҕу интеллигенция эдэркээн уолаттар ол быыһыгар биһиги билэр, таптыыр поэппыт оччотооҕуга эп-эдэр Семен Данилов кытта кэлэр эбит киниэхэ. Ол иһин буоллаҕына ол кэлэллэригэр оттон кини айар-суруйар киһи мэһэйдэтэр. Аны кини бу дьону хайдах даҕаны ол дьиэтиттэн холдьоҕон, кэлимэн, миигин мэһэйдиигит, барын диир кыаҕа суох. Кини оннук хайдах эрэ бэйэтэ эмиэ сэмэй киһи. Төһө даҕаны манна көрдөххүтүнэ кини наһаа бу кими баҕарар кытта этиһиэх, охсуһуох курдук бэйэтин ойуулаан автопортрет Сашка маарынныыр автопортрет үрдээх кырдьаҕас киһи биһигини кыыһыран, уордайан одуулуур автопортретын оҥорбутун иһин кини маннык киһи буолбатах этэ. Көрөн кэбиһин хаартыскатын кини үрдээх номоҕон, кими даҕаны хомоппот, бу дьоҥҥо барытыгар үтүөнү эрэ саныыр киһи хайдах даҕаны ол киниэхэ кэлэр кини айар үлэтигэр ол мэһэйдэһэр диэбит курдук дьону холдьоҕор үүрэр кыаҕа суох этэ. Ол иһин кини толкуйдаабыта. Муударай киһи буолан бэйэтэ кумааҕы ылбыта, онно ити авто эпиграмма суруйбута. Ааттаах поэт бэйэтин хайдах курдук били маарын эппитим дии самоидентификация диэн. Кини ааттаах поэт буоларын бэйэтэ билэр уонна билинэр, ону дьоҥҥо биллэрэр этэ. Ол иһин суруйбута ааттаах поэт Арбита көрүн эрэ хайдахтаах курдук туохтук да били биир-икки тылан бу икки строканан кини этинэн кэбиспитэ диэн аргылыы барбыта диэн этэр. Мин даже итини билигин улаханнык этиэхпин даҕаны вслух даже хаҥарарым миэхэ билигин бу кинини хараардыы курдук саныыбын. Сөп онон олох просто итини баһаалыста өйдүөххүтүгэр баҕаран эрэ этэбин. Онно ол кумааҕытын биллэрии курдук кини ааныгар ыйаан кэбиһэр этэ уонна иһиттэн хатанан суруйар этэ доҕоттор, кини ханна да барбат этэ. Вот онно дьэ ол кэлбит дьоннор ааныгар иҥнэ түһэллэр буоллаҕа дии. Оо, киһибит бу суох эбит, барбыт диэннэр. Вот ханна барбытын ити эттим мин, ону даже бу тыл этэммин хаҥарарбын даҕаны сүөргүлүүбүн. Вот онтон бараллар, баран сөтүөлүүллэр, волейболлууллар, атын ханна эрэ наадаларыгар сылдьаллар. Кэллэн идэ баран истиэххэйин саҥа тугу суруйбутуй, саҥа тугу айбытый диэннэр киниэхэ иккистээн кэлэллэр. Онно ол кумааҕылар эмиэ турар. Ол аата бу киһи дьиэтиттэн таххарбакка, өндөйөн да көрбөккө, суруйбутун курдук суруйа, айбытын курдук айа, дьэ бу бэриллибит бириэмэни кини көдьүүстээхтик туһана олорор. Ону көрөллөр, ол кумааҕыны көрөллөр, биллэриини көрөллөр уонна күлэллэр. Киһибит өссө да кэлэ илик, бу өр сылдьар эбит диэн. Ол иһин ол эппитим мин маарын эппитим легенда этэ диэн. Ол иһин ол кэпсээн баран хаалбыт. Киһибит бу үстүүннээх күн хуох, хуох эбит диэн, барбыт диэн. Вот, ол иһин дьэ итинник кэпсээн кини при жизни он был легенда, и каждый всякий знал, что есть орбита и он такой диэн, оригинальный диэн. Вот онтон кэлин все-таки билбиттэрэ, кини оннук ол биллэриитэ уже үлэлээбэт буолбута, кини аанын оннук суруйан ыйаатаҕына даҕаны баар эбит диэн аһан киирэр буолбуттара. Онтон итинник биир көрсүһүүгэ ол мээнэ таһырдьаттан киирбит түбэһиэх киһи истэн баран кини хоһоонун ис номоҕун өйдөөбөтөҕө уонна бу былааһы холуннара сылдьар киһи быһыытынан сыаналаан кэпсээн ыыппыта, онон эмиэ кэпсээнтэн кэпсээн итинник баран дьэ бу Иван Арбита мэлдьи көрөҕүт ол биир хоһоону биир-икки тылы эппитэ мэлдьи оннук хоһооннору суруйа олорор уонна декламациялыыр диэн ааҕар диэн кэпсээн баран кинини ити эппитим курдук 42 сыллаахха кэлэн тутан ылбыттара. Иван Арбит оскуолата нуучча оскуолата этэ диэн этэбит нуучча литературатын, нуучча поэзиятын кини үрдээх элбэҕи бэл диэтэр нуучча эрэ буолбатах итиннэ мировой классиканы киними аахпыта бу хоһооннорун көрдөхпүтүнэ Гейналаахтан, Гетелаахтан ылбыт эпиграфтара ону эмиэ туоһулуу сылдьаллар. Вот онтон кини ити маарын эппитим курдук Лермонтовтан, Пушкинтан, Брюсовтан ылбыта наһаа элбэх. Холобура, чэ, бэл диэтэр Байрон да буолуон сөп, Константин Бальман да буолуон сөп, Николай Клюев, онтон да атын араас хайысхалаах нуучча поэттарын сабыдыала Иван Арбитаҕа биллэр. Хоһооннорун өйдөөн аахтахха, холобура, чэ, бу мин көтөр кынаттааҕым буоллар диэн аҥардас биир строкатын аахтахпытына «Почему я не ворон степной» диэн Лермонтов хоһооно миэхэ таки олох өйбөр охсуллар. Онон кини итинник наһаа элбэҕи ааҕан билбитэ, кини баай, бу баай дириҥ ис хоһоонноох поэзияны айан таһаарбытыгар сабыдыаллаабыта диэн. Ол үчүгэй баатык көстөр. Онтон бэйиэттэ Иван Арбита ханнык саха суруйааччыларыгар айар дьонугар хабыдыаллаабытай диир буоллахха, бу бэйэтин көлүөнэтин дьоно биллэн турар кинини улаханнык аахпакка били кутталы кытта уонна умна сатаабыттара. Кинини былаас бириэмэ умуннара сатаатаҕа дии. Ыалай биэһин сыл устатыгар кини баар буола сылдьыбытын мэлдьэһэр да сыллар бааллар этэ. Ол иһин чопчу Иван Арбита курдук суруйар, кини стилинэн суруйар киһи кини кэмигэр хайдах эрэ суох этэ. Ол бириэмэ охсуута дии саныыбын мин. Но актыылартан көрдөххө Иван Арбита Долгуннар диэн аатырбыт поэматын дьон өйүттэн ааҕар эбит. Ити барыта кутталтан таххар. Ханна да бэчээттэммэт Тэтэрээттэн тэтэрээккэ илиинэн устуһан бу поэма норуокка тарҕаммыта. Баар этэ, кистэлэҥ дьон дьоҥҥо киниэхэ баар диэн бэл диэтэр куттананнар эппэккэлэр эрэ сибигинэһэн кэпсэтэллэр этэ. Оччотооҕу студеннар ол киһиэхэ баар үһү киниттэн уларыс, баҕар уларыстаҕына диэн. Ону ыланнар биир түүн устатыгар ученическай тэтэрээккэ устубут мин үс копияны илэ харахпынан көрбүтүм. Вот ол иһин инник этэр кыахтаахпын. Үс эрэ копия баар буолбатах буолуохтаах, элбэҕэ буолуо дии саныыбын сөп. Онон куттананнар кини курдук кини стилинэн бэйэтин кэмигэр дьон суруйбатах буолуон сөп. Онтон кэлин бу тоҕуһун сылларга аата ааттаммытын кэнниттэн мин билэбин амоним рифманан суруйа сатыыр суруйбут суруйарга холоммут дьоннор бааллар. Иван Арбиталы диэн итинник лесенканан дуу, эбэтэр кылгас биирдии сүһүөхтээх, иккилии сүһүөхтээх тылынан суруйбут дуу, кини тематикатын, кини баай элбэх өрүттээх тематикатын эбэтэр араас уобарастарын туһанан суруйар дьоннор эмиэ бааллар. Онон Иван Арбита 90 сылтан Хоруйар, айар дьоҥҥо ордук ыччат өттүгэр хабыдыаллаабытын мин билэбин. Онтон бу Иван Арбита айар үлэтин пропагандалыыр уонна бэйэлэрин айар үлэтигэр Иван Арбитаны ханнык эрэ өттүнэн кини суолун-ииһин, кини стилин, кини тылын-өһүн, кини хайдах тутта-хапта сылдьыбытын бэйэлэрэ өйдөөбүттэринэн бу айар үлэлэригэр бэйэлэрин имиджтарыгар да, ол аата бэйэлэрин образтарыгар килэринэр дьоннор эмиэ бааллар. Мин кинилэри ааттаталыахпын баҕарабын. Ити Байбал Хэмэнэп буолуон сөп, ити Михаил Лукачевскай буолуон сөп, ити Егор Гоша, Гоша Васильев Джида буолуон сөп, ити дорҕоон дохсун буолуон сөп, хайдахтаах курдук оттон саханы ааттатар, бэйэлэрэ ураты суоллаах-иистээх, айар-суруйар дьоннор. Ону да таһынан то мин элбэх киһини ааттаабатым быһылаах гынан баран, холобура ити даҕаны түөрт киһини Сергей Потапов буолуон сөп эмиэ мин холобура хайдах эрэ бу көҥүл тыыннааҕынан Иван Арбитаҕа Сергейи бэйэтин эмиэ ханыылыы көрөбүн. Онон Иван Арбита төһө даҕаны суох буолбутун иһин кини айан хаалларбыта, кини тыла-өһө, кини уобараһа, кини олоҕо, били образ жизни диэн. Кини эппитэ-тыыммыта, хайдах тутта-хапта, көҥүллүк сылдьыбыта бу билиҥҥи дьоҥҥо дьайар уонна баар диэн, баар көстүү. Инникитин даҕаны Иван Арбитян оттон саха баарын тухары биһиги мин санаабар кини өссө киниэхэ интэриэс күүһүрэн иһиэҕэ диэн саныыбын уонна оннук буолуон олус баҕарабын.